Allillanchu imaynallan kashankichis munasqa wawachakuna nuqa Lilla yachachiqniyki kani kunan p'unchaw huk willakuyta uyarisunchis Abel michiqmanta willakuy qallarisun. Huk p'unchawsi Abelcha urquq muqukunpi uwihakunata michinapaq risqa. Chayamuspa Abelcha sayk'usqa kasqa, hinaspas qaqa manyanpi puñurapusqa. Abelcha rikch'ariqtin uwihakunaq chawpinpi huk k'ancha ch'askata qhuri hinata rikusqa. Paysi manchasqa kasqa. Hinaspas uwihakunaman achuykusqa. Chaysi huk uña uwihacha yuraqllaña rit'i hina kasqa, millmachan utku hinan llamp'u chakichayuq kasqa. Chay uña uwihacha unaycha karan. Hanaq pachamanta hamuq kasqa. Abelcha kusisqa kasqa. Munay uwihachata mark'arikuspa wasiman kutipusqa. Mamansi rikurkuspa uti utillaña tapusqa. Imanaqtintaq kay uwihachari kaypi kashan? Maymanta apamuranki yaw Abelcha? Nispan nin. Abelcha samisqa kutichin. Tarirakuni, nuqaqmi. Mamansi nisqa. Chay uwihacha mayqincha maskakushanqa riki. Abelchas mamantaq uwihamanta rimanakuspanku. Chaynaqa maman nisqa, Uha kaqniyuq hamuqtin nuqanchis uhata kutichisunchis, chaykama qan uhachata uywanki. P'unchawkuna puririsqa, ni pipas uwihachanrayku tapukusqachu. Abelcha samisqa kasqa. Paysi sapa p'unchaw urquman llapa uwihakuna michinapaq wichamusqa. Ichaqa huk p'unchawsi Abelcha urqu patachapi ch'akichikusqa. Hinaspas rumi qhipa pukyuman unuta ukyaq achuykusqa. Kutimuqtin pay manan uwihachata tarisqachu. Chaymanta waq'ayasqa uwihachata maskhaspa wichayman urayman phawaykachaspa. Chaypi karupiña huk atuqta uñakunantin uwihachata apapushasqa. Abel warak'awan atuqkunata qatisqa, ichaqa manan aypachisqachu. Hinaspas Abelcha phawaspa waqaspa wasiman kutimusqa. Mamansi rikuspa tapukusqa, Imananmi waway? Abelcha kuyasqa waqaspa kutichin, Atuqmi uwihataqa aparapun. Hinaspataq iskay alqunta waqyarikuspa atuqkunaq qhipanta risqa. Qaqaqaqaman chayaspa kimsa atuqkunata tarisqa. Hinaspataq nisqa, Atuq! Atuq! Alqukunataq atuqkunata qatisqaku. Chaymanta kay alqukuna huk atuqwan kirunkunapi apamusqaku. Atuqpa uñanmi kasqa. Abelcha alqukunata munapayasqa, ichaqa khuyay khuyayllas asqa p'unchawkuna kasqa. Hinan michiqcha sapa p'unchay uwihakunawan urquman siqasqa, huk uwihacha tariyta munaspa, ichaqa manas hayk'aqpas chhayna munay uwihachata tarisqachu. Hina kaqtinqa kay willakuy tukukapun. Chayllan chay karan, tupananchiskama.